Le je'elo' tsolts'íibil viernes 21 ti' enero. U mola'ayil toj óolal tu lu'umil Yucatane' ku ya'alik ti' kajnáalo'ob yucateco'obe' ma' u meyaj ti'ob le pixchi'ob beeta'an chéen yéetel nook'o' wa pañoleta'ob, tumen ojéelta'ane' ma' tu kanáantik máak ti' le Ómicrono'. Le óolale' ti'al k kaláantikbáa tuláakalo'one' ku ya'ala'ale' ka meyajnak le pixchi'ob yaan ka' yáal ti'obo', óox yáal wa le ku meyaj ti' ts'akyajo'obo' je'el bix le KN95. Tumen le je'elo'obo' tak yóok'ol 95% u kanáantik máak tu táan le Ómicrono'. Le viernesa' k'uch Yucatán uláak' jun jaats 240,000 vacunaob AstraZeneca te'el u ts'a'abal u táakmuk'il ti' máako'ob yaan 40 tak 49 yéetel 50 tak 59 ja'abo'ob kajakbalo'ob Jo', bey tu ts'áaj ojéeltbil u mola'ayil toj óolal Secretaría de Salud. Bey xan bejla'a' káaj u ts'a'abal u táakmuk'il le vacuna ti'al le coronaviruso' ti' máako'ob yaan 40 tak 49 yéetel 50 tak 59 ja'abo'ob ti' 26 méek'tankaajo'ob ich tu lu'umil Yucatán. Sáamal u káajal u ts'a'abal u táakmuk'il le vacuna ti'al le coronaviruso' ti' u jaatsil uláak' kajnáalo'ob yaan ti'ob 40 tak 49 yéetel 50 tak 59 ja'ab ti' 26 uláak' méek'tankaajilo'ob. Le meyaja' yaan u beeta'al tak 24 ti' enero beyila'. Bejla'e' ts'a'ab le vacuna ti' máako'ob yaan 40 tak 49 ja'ab ti'obo' tu méek'tankaajilo'ob Bokobá, Cansahcab, Cuncunul, Chapab, Dzan, Yobaín, Xocchel yéetel Ucú. Bey xan káaj u ts'a'abal ti' xiibo'ob yéetel ko'olelo'ob yaan 50 tak 59 ja'ab ti'ob tu méek'tankaajilo'ob Quintana Roo, Mayapán, Opomá, Tepakán, Suma, Kaua, Tekal de Venegas, Mama, Xocchel, Dzilam de Bravo, Ixil yéetel Sinanché. Le 24 ti' eneroa' u káajal le meyajila' ti'al u ka'a jaatsil uti'al máako'ob yaan túun xan tu méek'tankaajilo'ob Kanasín, Valladolid, Tizimín, Progreso, Tekax yéetel Ticul. Bejla' viernese' ts'o'oksa'ab u ts'a'abal u ka'ap'éelil le vacuna Pfizero' ti'al le coronaviruso' ti' nukuch paalal yaan ti'ob 15 tak 17 ja'abo'ob ichil 30 méek'tankaajo'ob. Payalt'anke'ex ka ts'a'abak te'ex xma' sajakil le vacunao' ti'al u kaláanil k toj óolale'ex yéetel uti'al k láak'tsilo'ob. Táan k múul meyaj ichil u jala'achil u lu'umil Yucatán, Secretaría del Bienestar yéetel Fuerzas Armadas. Je'el bix ts'o'ok u ya'ala'alo' ti'al u je'ek'abta'al kúuchilo'ob meyaje' ba'ax jach ku yila'ale' jaytúul máak yaan hospitalo'ob yéetel buka'aj uláak' u k'a'amal sáansamali'. Tak bejla' yaan 149 juntúulul k'oja'ano'ob k'ala'ano'ob ti' hospitalo'ob ti'al jala'achili'. 72,813 juntúulul máak ts'o'ok u tojtal u yóolo'ob, mixba'al yaan ti'ob ma' tu pak'iko'ob le k'oja'anilo'. Leti'obe' 86% ichil tuláakal le máako'ob k'oja'anchajo'obo' ts'o'ok u chukik 87,121 juntúulul. Bejla'e' chíikpaj uláak' 864 juntúulul máak pak' ti'ob coronavirus, 432 tu kaajil Jo', 59 Kanasín, 58 Progreso, 40 Tizimín, 35 Valladolid, 32 Maxcanú, 31 Umán, 29 Conkal, 19 Tekax, 18 Izamal, 15 Acanceh, 12 Ticul, 9 Motul, 6 Cacalchén, bey xan Cenotillo, kankantúule' Akil, Halachó, Mocochá yéetel Tzucacab, óoxtúule' Espita yéetel Hocabá, óoxtúule' táanxel noj kaajil u taalo'ob, ka'aka'túule' Abalá, Chichimilá, Muna, Río Lagartos, Sucilá, Tixkokob, jujuntúule' Calotmul, Chankom, Dzan, Hoctún, Huhí, Kantunil, Opichén, Oxkutzcab, Peto, Seyé, Sinanché, Sudzal, Tecón, Tetiz, Tinum yéetel Tunkás. Ichil le 87,121 máako'ob k'oja'anchajo' yaan 692 juntúulule' táanxel tu'ux u taalo'ob. U méek'tankaajilo'ob Yucatán tu'ux jach ya'ab máak ts'o'ok u páak'al ti' le k'oja'anilo' leti' le je'elo'oba' tak tu k'iinil 20 ti' enero. Tu kaajil Jo' 51,827, Valladolid 4,426, Kanasín 3,604, Progreso 2,559, Umán 2,193, Tizimín 2,178, Ticul 1,863, Tekax 1,204, Motul 1,117, Hunucmá 1,090, Maxcanú 842, Izamal 795, Acanceh 675, Conkal 560, Tixkokob 509, Peto 427, Oxkutzcab 369, Temozón 355, Chemax 334, Tinum 298. Ichil u kaajil Jo'e' le kúuchilo'ob tu'ux jach ya'ab máak páak'al ti' le k'oja'anilo' leti' je'elo'oba' tu ts'ook 14 k'iino'ob. Tu bak'pach chúumukil Kiwik 260, Juan Pablo II 150, Ciudad Caucel 117, Chuburná de Hidalgo 110, Francisco de Montejo 75, Los Héroes 65, Vergel 3 60, Pacabtún 55, Ciudad Industrial 47, Mulsay 45, Polígono 108 42, Las Américas 35, Brisas del Norte 34, Fidel Velázquez 32, Pensiones 29, Yucalpetén yéetel Cordemex 28 juntúulul tu ka'a jaatsilo'ob, Mayapán 26, Jesús Cárdenas yéetel Miraflores 21 juntúulul. Chéen tu kaajil Jo'e' ts'o'ok u chíikpajal 51,827 máak pa'ak'ak ti' coronavirus tak tu k'iinil 20 ti' enero. Leti'obe' ti' kajakbalo'ob 13,522 tu xamanil, 12,692 tu lak'inil, 5,059 tu chúumukil, 8,123 tu nojolil, 12,431 tu chik'inil u kaajil Jo'. Ichil le tsolts'íibo'ob k ts'áaik ojéeltbile' bejla'e' kíim seis máako'ob, leti'obe' óoxtúul xiibo'ob yéetel óoxtúul ko'olelo'ob, u k'iinilo'obe' ti' yaan ichil 28 tak 73 ja'abo'obe'. Kantúule' kajakbal ka'ach Jo', jujuntúule' Sanajcat yéetel Izamal. Yáax k'oja'anchajo'ob yo'olal jach polokilo'ob, na'akanil u presiono'ob, inmunosupresión yéetel yaan ti'ob diabetes. Ts'o'ok u chukik 6,540 juntúulul máak kíimik yo'olal le coronaviruso'. Ichil u buka'aj k'oja'ano'obo' yaan 7,619 juntúulule' jets'el yaniko'ob, ma' t'u'ubuk ti'ob le k'oja'anilo' tu yila'al túun bix yaniko'ob tumen u ts'akyajilo'ob u mola'ayil toj óolal. Je'el bix ts'o'ok u ya'ala'alo', 149 juntúulul le k'oja'ano'obo' ti' k'ala'ano'ob jumpuli' hospitale', yaan u láak'o'obe' tu pa'atiko'ob ba'ax kun u ye'es le xaak'al beeta'ab ti'obo'. U k'iinil tuláakal le máako'ob pa'ak' ti'ob le k'oja'anilo' ti' yaan ichil 1 winal tak 107 ja'abo'obe'. U ye'esajilo'ob le semáforo ichil le p'isk'iina' ku chíikbesiko'obe' k'ank'an yanil. Tele Yucatán te informa, lunes a viernes, 3 de la tarde. Síguenos.